Muhammad, Allahumma arhamna bil Qur'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka-maka syarat dan murah. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Allahumma aslih ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Dane para al-mukarramun yang hormati, yang hormati juga Bapak-bapak Haji, yang hormati Bapak Haji yang mewakili daripada Satgas Hamzanwadi, singkatnya, atau sebut aran sekeq-sekeq pelungguh. Hadirin, hadirat, musyayyi'in, musyayyi'at, hafizakumullah. Silaq seiring bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Saq masih icanin tiang pelungguh sami nikmat sehat, iman, Islam. Salawat beserta salam atas junjungan Nabi besar kita semua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Para hadirin jamaah hafizakumullah, sebagai kata-kata takziah. Semendaq ina ngoang. Ya Allah, wah, marah. Nggih, kediq. Kediq, kediq. Saq pertame, sandeqman tiang pelungguh sami ucapan atau sampean takziah ojok keluarge, terlebih dahulu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala wah entaq betakziah ojok pelungguh. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Wajib tiang pelungguh sami teuji para jamaah isiq napi? Isiq lapah. Nah, pasti ujian tu. Ujian ape ndeq lapah, inaq, amaq? Ya Allah, ndeq bau serminan dengan besungkuq putih. Murung nasi doang serminan. Ya. Ndeq bau serminan komboq. Ape bahase niki, komboq atau kenyaman? Komboq kenyaman, liur, kan. Si hebat. Tembus, wah, semita ngeruan aiq di dalem dulu. Ah. Ya Allah. Noh. Ujian, noh, lapah, noh. Ujian, para jamaah. Miskin, ujian. Pasti teuji siq lapah. Napi endah? Khauf, takut. Araq dengan takut. Inaq, takut mate. Oi, ada oi. Takut mate. Aneh, mudah-mudahan pelinggih bejuluan. Tiang mulia, ndeq takut dengan. Ite jaq ndeq takut, cuma mudah-mudahan mulia. Ndeq takut-takut aja. Takut, takut mate. Ini lain mau doang, para jamaah. Cuma saq tesuruq inget mate. Ini takutan, jamaah. Begilingan, endah. Bilin siq keluarge, tebilin maraq siq almarhum, atau pelungguh bapak-bapak, amaq-amaq, tebilin siq sebiniqan, tebilin pelai. Kembeqn, mengangos doang poro leq bale, leq rumah bae lalo nambah. Tebilin siq sebiniqan. Napi base? Alhamdulillah, alhamdulillah base. Kembeq mauq teboyaq malik isiq. Nih, beda berumur. Niki ujian doang. Napi yang tekene baginda Nabi, Nabi Allah. Muhammad, wa basyiris sabirin. Becat Muhammad. Hibur dengan saq tebilang lapah. Hibur dengan saq tebilin mate. Hibur dengan saq takut-takut tie. Hibur. Nabi entan tehibur, tehibur siq baginda Nabi. Ya ampoq para jamaah, lamun araq musibah, tesuruq siq Deside Allah, jelap inget Deside Allah, ucapan saq paling bagus teucap adalah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Rembak silaq bareng-bareng. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ape-ape ruen musibah, ucap bae, telang manok musibah. Ndeq jari doang ngetak musibah. Panas, oh, ndeq panas saja. Ye meleq dengan kalau maku mangkin. Adil Allah Ta'ala. Itu tu semoyang, kali panas begitu, ya Allah. Kalau maku. Linggih doang, ujan, ya Allah. Lalu adil Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kedantuk para jamaah, wikan barang kedantuk. Takut. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabi itu jadi luar nyumpah. Mati, astagfirullah. Ya, bu, inna lillah. Tebilin mati siq senine, Nabi ucapan tu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, bu, berdoa, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ye doa dengan saq teican musibah. Araq sopoq sahabat, jamaah. Nggih. Sahabat teutus perang siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bedoe sebinian, Ummu Salamah. Aran sebinian. Ini no perang, meninggal di medan perang. Tebaraq, mbe Salamah aku isiq. Wah, bedilina. Datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghibur, "Eh, Ummi Salamah, lamun mauq musibah, bace doe ni." Nunasan, "Ya Rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha." Yaq tebeng siq solahan malik. "Nggih, ya Rasulullah," tebace isiq Ummi Salamah. Jarak pire bulan, dini habis masa edah, mulai penoq dengan dateng, aran dia bebali. Ini kan? Yang kami dateng, mele jari senine tu, ndeq, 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 anak kelueq. Teketawa, tu ikana si Rasulullah, mai cobaq nah dibakar, lumbar side. Meleq ke si Ummi Salamah, tiba si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lumbar dibakar, pegandengan Ummi Salamah. Ummi Salamah, kayun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jok pelinggih, ini jauh tak selesai masa idah muah kan. Oh, ndeq. Nabi yaq lamar, lalu Nabi base, "Nyak ni, ndeq sombong, eh. Ndeq pun." Kembe? Oh, aku ni dengan penyemburu isiq. Ngelapor jok Rasulullah. "Ya Rasulullah, anu isiq Ummi Salamah, penyemburu laloq ni, ya Rasulullah. Misalnya jari sebinian Nabi, mu penoq masyarakat, mu cemburu laloq." Napi jawaban baginda Nabi, "Aku seno seneng, mule demen dengan saq girang cemburu." Ditandon cinte, kan? Tulak. Ya, Ummi Salamah, mule ie mun kanggo, mun kayuna si Rasulullah dengan saq penyemburu. Ape alasan nani malik masih? Oh, ndeq kanggo alasan kembe, mule anak, aku ni anak begeramu urun anak kecil. Aku nyeraq KB maraq mangkin. Laeq ke dengan, jadi, wah, nipas orang lain, malik mele meroses. Ya? Ini, oh, mangkin aja dengan adeq juluq anak setueq, amaq setueq. Lagi anak due-due ke susu. Sampai tiang leq Mekah, leq kelas sekeq MI, leq Batur, sampai kuliah araq doang bije. Kelas sekeq, kelas due, kelas telu, kelas empat, kelas lime, kelas enem. Kelas sekeq sanawiyah, due sanawiyah, telu sanawiyah, empat sanawiyah. Kelas sekeq aliyah, due aliyah. Tingkat sekeq kuliah, ya doang semeton. La ilaha illallah, hebat. Lalo anak aku, salam ke Rasulullah, besemel lalo anak, aku base. Sampai, "Ya Rasulullah, ndeq semel lalo bije." Napi basen Rasulullah, "Oh, aku merge saq mele tadi selalu anak." Ie demen lalo itu. Lalo anak. Akhirne naraq alasan, mangkin aja. Ie ampun mauq bejodoh Ummi Salamah kance Rasulullah, berkat doe saq laeq kajah siq Rasulullah. Napi doe laeq? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lamun teartiang, "Ya Allah, ican pahale saq beleq kance gentiq isiq lebih solah." Solahan isiq gentiq, jamaah. Lah montor, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha." Atau lamun ndeq tao, Ya Allah, ican gamaq pahale saq beleq kance gentiq siq saq solahan, ya Allah. Insya Allah yakin ie tegentiq siq saq solah. Laguq lamun nyempate doang purut nyeborong tegentiq. Amaq-amaq lamun tebelin siq inaq-inaq, ie doang nggih. Kadu saq tegentiq siq saq engesan malik. Nah, bareng-bareng. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Silaq. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki sekeq dulu. Sekeq. Kedua, para jamaah sebagai kata-kata takziah. Sampun teucapang, nggih, bahwasanya almarhum niki, ya Allah, lebih 100 pasien. Aru 103, termasuk muammar, dengan saq berumur, teican umur. Sehingga leq sopoq hadis baginda Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Laula syaikhun rukka' wa syababun khusya' wa atfalun rudda' wal bahaimu rutta' la sabba alaikumul azab." Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Nabi bahasan baginda Nabi, lamun ndeq naraq dengan toaq saq ahli ibadah. Baruq sampun pirangan beliau niki lo rajin beribadah. Nggih, sampun belayar, belayar ke sedikit. Lamun eleq dunie niki, eleq gubuk niki, loang sorot. Lamun ndeq naraq dengan toaq saq pacu. Wa syababun khusya', kanak bajang saq pacu. Wa atfalun rudda', kance kanak saq masih nyusu. Wal bahaimu rutta', kance araq ruang kedit-kedit tanyam-anyam. La sabba alaikumul azab. Basen baginda Nabi. Lantaran lamun naraq seempat niki, wah jelas, loang sorot niki pasti wah teazab siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata seempat niki adalah ie ampun aman-aman tiang pelungguh leq gubuk. Lamun araq dengan toaq, dengan toaq saq pacu ibadah, saq bagus unin beruni, laguq niki jaq side toaq side tao cepet nyumpaq. Pasuh unin nyumpaq malik. Batu. Aneh, aneh. Oh, ndeq toaq saq niki tekene siq baginda. Dengan toaq saq bagus unin berucap, dengan toaq saq girang betasbih, dengan toaq saq girang juk masjid. Niki sekeq. Wa syababun khusya', kance kanak bajang, saq pacu, saq soleh, saq girang sembahyang. Kance dengan kanak kodeq saq masih nyusu. Kanak kodeq niki inget lah, kanak kodeq. Ndeq dengan toaq. Ndeq amaq nike. Kanak koceq. Kance anyaman-anyaman kedit-kedit sini. Berarti kanggo anyam kedit, apabila dia pelihara asal solah-solah laguq. Niki mun anyam kedit laguq ini nuh habis mana? Laguq bahaye dengan anyam kedit, bahaye. Cerite dengan anyam kedit mu. Mantep lalo itu. Kur, kur, kur. Ternyata aja londo. Kur, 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 kur. Pak Haji. Terus semoyang kan cerite di naraq di luang sorot. Araq tuh semoyang. Dari kepala. Anyam kedit. Kur, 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 kur. Dateng temue. Kan dengan dia mau kur, kur, sini angkat londo. Si kebet lalo. Kesolah kedit. Kur, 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 kur. Dateng temue. Kesolah kedit, nak mekake laguq ate engkah londo, wah, lewat. Sengitan, iyo. Solah kedit memang, lah, singan ie pelihara, anu, ini, ini. Ndeqman sadar, ternyata, wah, entah apa, kata londo, sengitan, kemaluan. Oh, kalau ndeq, araq anyam kedit? Nganyam, nganyam, laguq. Anyam sampi, silaq. Anyam bembeq, silaq. Ie, ampun lah, insya Allah ie sebab. Jadi para hadirin jamaah hafizakumullah. Jadi almarhumah niki memang, almarhum niki adalah titipan para jamaah. Apa aran? Titipan. Apa dengan titipan? Ninggaq. Bije-bije, ini bije baru tahu dia. Oh, nggih, kanca Allah. Oh, titipan. Si hebat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq napi awak niki doang tetitipan siq Deside Allah. Nyawe, sifat ilmu, sifat endah tegica siq Deside Allah. Sifat ilmu, sifat basar, no. Tegica siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking kangen, oleh sebab niki bagus-bagus, silaq bareng-bareng entan tiaq jauq titipan, jauq awak niki. Ane mun singgaq batik mangkin laguq kongol batik dengan. Mun tulakan mun ipin ini, ini terima. Oh, laeq solah mun singgaq nani kongol ni tu. Lalu tak tukang pande tu. Begitu juga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solah kebeng terima laeq. solah tebeng penyerminan, solah tebeng ilmu, solah tebeng napi pun. Mangkin dimin tiaq tepanggil, teempuh siq Deside Allah kadi tulakan dalam keadaan solah, para jamaah. Nggih. Apalagi bulan puase niki mangkin, bulan jaga-jaga ucapan, jaga penyerminan, jaga unikane, jaga ruang pegawean, barang-barang. Nggih, para jamaah hadirin hafizakumullah. Jadi, tiang tutup siq sopoq hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'iza." Cukuplah beliau, dengan beliau meninggal dunia niki, ye sebagai pelajaran tiang pelungguh. Pelajaran saq mauq pertame, para jamaah, pelajaran bahwa beliau niki tulak ojok Deside Allah Subhanahu. Jari dengan merantau, jamaah. Merantau niki, ya Allah, tulak aneh. Ngoneqan wayen beliau jaq merantau. Ite baruq araq saq 30, araq saq 40, araq saq 60. Wayen tebeng merantau siq Deside Allah. Mu beliau jaq 103 taun tebeng paspor merantau siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu mangkin persiapan diriq silaq. Bani ape lalo tulak mangkin uleq ke bale ente. Ibarat dengan merantau ojok Malaysia. Araq due sebab ndeq bani uleq, jamaah. Araq due sebab ndeq bani mate. Dengan satu merantau ojok Malaysia, ojok Saudi, ojok Vietnam, ojok to Korea seno. Kembeq ndeq bani uleq? Pertame, gare-gare ndeq naraq kepeng, ndeq naraq sangun. Ite kembeq ndeq bani mate? Lantaran wah ndeq naraq sangun. Coba tereng zikir bani silaq pirang-pirang, mae ya Allah. Lah, ndeq naraq sangun. Malaysia lamun araq kepeng, bis gawe ojok kape tu kepeng. Bis gawe telepon bebalu. Ini bani uleq. Pire taun to Malaysia? 40 taun. Ndeq bani uleq, kembeq? Ndeq naraq sangun. Begitu juga tiang pelungguh sami, ndeq bani mate, cocok takut mate, kembeq? Ndeq naraq sangun, pira. Saq kedue, sebab ndeq bani mate, sebab ndeq bani uleq rantauan ojok balen tiang pelungguh sami adalah napi? Ndeq ketaon ndeq tipaq. 10 taun, 12 taun tetu Malaysia, ndeq naraq kepeng wan kirim, uli ndeq naraq leq tepian bale isiq dengan toaq, ndeq tipaq kire-kire. Kolom jambatan ndeq tipaq. Kesemel ane. Ndaraq gawah ane dah. Bahwa ndeq tipaq. Iye, ampun ndeq bani uleq merantau. Kembeq? Ndeq bale tipaq lemaqan. Bale batur-batur kuaraq doang. Bale yang kawin ni karing merariq. Mu ite jaq ape? Begitu juga dengan ya, mate niki, jamaah. Kembeq ndeq bani mate, kembeq takut doang, para jamaah? Lantaran ndeqman keruan ndeq tipaq, solah ndeq, lengen ndeq, ndeqman keruan. Niki ada pada diri kita semua, nggih. Nah, niki pelajaran nah. Mu saq kedue pelajaran, no, eleq almarhum niki, eleq kematian niki. Mudah-mudahan dengan sebab menyaksikan beliau niki, mangkin tekoloq, tetukaq niki adalah mudah-mudahan ate tiang pelungguh sami menjadi ate saq irup. Dini nah irup, para jamaah, inget Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, ya mate. Sukah lamun mate ate, jamaah. Sukah. Ndeq kene sukah. Basen para ulama, ate sopoq panjak niki tepadaan kance kayu. Sekali, ate, basen ulama, ate sopoq manusie tepadaan kance kayu. Kira. Pertame, lamun kayu mate, jelap mape ndeq terbakar? Jelap mape ndeq nyale? Kayu wah mate. Jelap. Begitu juga ate tiang pelungguh sami, jelap panas. Ah, inaq-inaq. Lamun araq amaq-amaq jelap panas, jelap gedek, berarti kenyeke mate ate. Begitu juga amaq-amaq, lamun araq inaq-inaq ngene perimpak piring doang, berarti kenyeke mate ate. Nah. Araq niki? Araq? Ndeq bani kene. Araq? Ndeq naraq, alhamdulillah. Aneh tuh, dah, ya, araq tuh. Nah, ate lamun kayu keras ate, sila. Nggih, pun kayu-kayu saq mate niki. Kita tampar cek, jelap. Julap, jelap. Nyale. Begitu juga ate, lamun baru menus kediq, jelap panas, berarti kene kelel mate ate. Niki sekeq. Kedue, lamun kayu, para kayu mate, jamaah, jelap polak. Pelaku sekediq silaq, turunin polaq. Begitu juga ate manusia lamun kenyengken mate, kenyengken keras, jelaq salaq angen. Araq dengan jelaq salaq angen nanti? Ndeq naraq, alhamdulillah. Ndeq naraq bae tidak mekelaku, ndeq naraq. Hah? Araq dengan, Bang, pasti dengan lueq pendek. Hah? Jelaq polaq, lamun kari mate, begitu juga ate niki lamun mate ate, jelaq polaq, jelaq salaq angen. Hah? Balu. Ah, berarti mate ate. Silaq. Nah, pelaku ndeq silaq maraq niki. No, no. Meni sadu jage. Nah, ini anu sadu. Masih irup niki. Yang mau sekar. Laguq lamun wah mate. Aku ndeq tao laguq ndeq contoh anu. Aneh nih, oh, keras ini. Ada kira apa boleh ini. Niki mate, niki. Jelaq polaq. Nah, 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 nah. Berarti apa tuh? Kayuq mate, ate mate, jelaq polaq endah, jelaq sili, jelaq gedek, jelaq salaq angen, jelaq sekediq-kediq mele ngelampah, sekediq-kediq wah ngetak bes meto, lemaq akhirat dek. Lah, aroy. Kenceng ini. Ya, udah langsung salah larak berarti. Saq terakhir para jamaah, kayuq niki kayuq irup kance kayuq mate, lamun kayuq mate berembe-rembe entan siram, ndeq ini irup. Atau ini irup laguq pira? 40 taun sampun irup. Siram bayane. Ayo galih ini mate. Begitu juga ate pelungguh sami. Lamun mate siram, tebeng pengajian, tebeng nasihat isiq amaq, tebeng nasihat isiq nine, tebeng nasihat isiq Pak Kadus, isiq Pak Kades, isiq tuan guru 150, ulama leq Mekah Madinah, Mekah bini jaq, berarti ate kenyeke laloq mate. Lamun te ndeq girang dengah-dengah, jaq berarti ate kenyeke laloq keras, kenyeke laloq mate. Pade maraq kayuq berembe entan siram, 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 mun kayuq mate, ndeq nini irup para jamaah. Paham? Paham. Mudah-mudahan mangkin dengan sebab pengiringan pelinggih niki, ate niki jari irup. Amin. Amin. Amin, amin, ya Allahumma amin. Amin, para jamaah. Hadirin jamaah hafizakumullah. Nggih, pade besiap-siap eleq mangkin nggih. Ya Allah, para jamaah besiap-siap jari sangun kelemaq. Para jamaah, mudah-mudahan almarhum niki teican di dalam kubur menah. Amin. Amin. Menah, enges, no, enges. Ndeq nyesal niki kance leq pegedengan. Hah? Ah, menurut niki pelinggih. Menurut. Hah? Menurut pelinggih niki. La ilaha illallah. Mudah-mudahan nggih. Basen Al-Imam Al-Hafiz Abu Laits As-Samarqandi dalam kitab Tanbihul Ghafilin, sai-sai mele enges, mele ndeq miaq azab, mele tenang, kubur, inaq-inaq, amaq-amaq, gaweq empat perkare, kance ndeq gaweq empat perkare. No. Ie jari anu te mangkin. Kan santai, bareh mangkin ngoneq tuan tie nganjeng ete rasa, ganti ruah niki. Astagfirullahaladzim. Hah? Arone ini begitu tak betul. Oh, dia, kali sekali, kali sekali, silakan. Basen Imam Abu Laits As-Samarqandi, para jamaah, sai-sai mele tenang, menah tandur kubur, ndeq miaq teazab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, girang-girang gaweq empat, kance ndeq gaweq empat perkare. Mbe saq suruq girang gaweq dalam kitab tande jelasan. Kitab Tanbihul Ghafilin aran. Pertama, girang-girang sembahyang. Girang sembahyang. Dini Allahu Akbar, Allahu Akbar. Araq ngerti Allah Ta'ala, rampek ini. Lah, ini pengerti Allah Ta'ala. Ngerti Allah Ta'ala, tak rampek kembali. Padahal araq puase. Araq merampek puase. Ngerti, insya Allah. Bisa ibadah kan ini. Lah, ketawa. Girang sembahyang, nah. Insya Allah. Mau girang sembahyang aja, bagus ati. Insya Allah dalam kubur tenang. Sekeq, apalah, ndeq uleq lamun mengapalah. Laguq nemu hafal, bareh kanggo mulut dulu. Kedue, girang bersedekah. Mana-mana 500 rupiah. Noh. Kantor, araq masjid ni, kata. Syarat bersedekah, ya, tadi ni, ni ceritaan. Baru bersedekah 5.000, bilang lembut dan cerita. Tahu, baru, oh, sedekah piring 5.000. Balik datang begutu, inaq-inaq. Wah, sedekah 5.000. Datang selamet. Wah, sedekah 5.000. Datang mantoa. Gawe apa dah? Kadi saq pelungguh niki, dalam sebuah riwayat ada jelasan para jamaah. Ya Rasulullah, napi paling hebat di dunia niki? Napi jawaban Rasulullah? Gunung. Sekar gunung niki jamaah. Araq hebatan siq gunung ya Rasulullah? Araq. Napi niki? Napi hebatan siq gunung? Besi. Berembe-rembe gunung bau doang kebor siq besi jamaah. Ya Rasulullah, araq hebatan siq besi? Araq. Napi niki? Api. Berembe-rembe besi dan berkanci api, ndaraq kadah ndeq leneq. Ya Rasulullah, araq hebatan siq api? Araq. Aiq. Nah, ya, tuh, entah menurut makhluk bahasa sahabat. Araq hebatan ya Rasulullah? Araq. Napi niki? Oh, paling hebat iliq gunung, lebih hebat iliq besi, lebih hebat iliq api, lebih hebat iliq aiq adalah sopoq dengan saq besedekah, ime kiri ndeqn ketaon pire isin ime kanan. Silaq, nggih, nah, besedekah angkat kantong, temaq, kembali kira-kira isi. Ya, 5 juta, lamun nyesel muri kan, ya Allah, baru siq beli es, ah, baru. Hah? Ada jauh ya, niki. Lamun murah-murah aja. Seru. Atau itu, ya. Nah, lamun bau niki itu, nggih, insyaallah coba. Ya, sopoq dengan saq paling hebat kali empat baruq niki adalah inaq-inaq, amaq-amaq saq besedekah, ime kiri ndeqn ketaon pire isin ime kanan. Arti napi? Nie doang ketaon pire isin, ndeq nyerang, becerite, bilang gobok, bilang masjid, bilang madrasah, bilang jalan, bilang kokoh. Ngumumang, alhamdulillah para jamaah baruq beramal. Lah. Aduh, iya betul. Pire anu, pire? Due, pertame sembahyang, insyaallah. Kubur melemaq menah, para jamaah. Tenang, dengar kaza. Girang sembahyang, girang besedekah. Ketelu, inaq-inaq, amaq-amaq, bapak-bapak, girang bertasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ini inaq sedemaq napi, sedemaq yang piaq tanduk, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yang betering, subhanallah, subhanallah. Putih anu, kangkung, subhanallah, subhanallah. Aduh, mati semamu sini. Hah? Semamaq menomeh. Kau kena ngomeh? Ngotong. Aduh, enggak nang puruk enti. Manajer doang puruk enti. Anak manajer? Enggak nang puruk mancing, padahal lima belas mau. Oh, ah. Lalu nambah, dia lalu telu. Saq terakhir para jamaah, saq beng menah, saq beng bagus kubur, saq beng aman, tiang pelungguh sami azab kubur adalah girang baca Al-Quran. Girang-girang baca Al-Quran, alhamdulillah mangkin bulan puase. Ngiring, suruq biji jari baca Al-Quran, ndeq tao pelinggih, suruq biji jari, ndeq biji jari, bai baloq, ndeq toket dan lain sebagainya. Niki saq gawe, saq tinggalan araq empat endah. Terakhir. Nah, kadang ngantok, keruan aneh. Sekali-kali. Pura-pura jero dia. Barat tegedang masa jual, yang berlekah-lekah, yang tahu atau ngerokok. Banyak kaki yang belum tahu. Berarti engesan, kan? Saq keempat, empat saya tinggalan jamaah pertama, Al-Fatihah. Oh, tiga curug engkah dia. Ah? Oh, belum habis lagi. Oh, nggih, nggih, nggih. Masya Allah, Masya Allah. Ah, betul, betul, betul. Saya tinggalan yang tadi setengah, tadi ndeq azab dalam kubur, bahasa Imam Abu Laits As-Samarqandi Al-Kazim, ini girang ajaan, jamaah. Girang ajaan. Araq girang-girang bejual jok pekan. Lamun beli 5.000, ndeq sebut endah beli 5.000, coba bae. Ya Allah, tadi. 7.000 siq beli ni, mesti dia kata lagi 8.000, padahal araq lagi 5.000 siq beli. Ya ampun, basen baginda Nabi, tempat yang paling banyak setannya adalah ileq pekan. Ah, ayo girang makan tu. Ya ampun, tesuruq bedoe tame pekan. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit. Wa huwa hayyun daimun la yamut. Biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Basen Nabi, yaq tican pahale maraq kelueq dengan saq mekan. Aduh, bagian dosa ni, pekan dia mate-mate. Ah, iya, dugong. Suruh bedoe. Iya, dengan araq dengan ngajaan, araq dengan besumpah, araq dengan nyopet, araq dengan pite senggol-senggol batur. Ah, ni kalau ngajaan. Ingetang, lisan. Yang kedua, al-ghibah. Napi kena ghibah, iur batur. Lagi leq bulan puase tao miur batur, ndeq batal puase, laguq pahale puase leq naraq. Ape boleh ke puase? Berhadiah. Gugur kewajiban doang. Girang ghibah batur, tie. Senine haran die, beleq mate, beloq. Cetek erong, erong, kecil erong. Tongke, pelik. Ah, ghibah aran nah, ghibah. Ndeq kena ghibah, iur batur, ndeq naraq batur, ndeq julu, ni aran ghibah. Buade. Ketelu, namimah, napi kena namimah? Hah? Buade. Leq julu, tetejuk dengan. Guling. Saq keempat, nah, saq terakhir jamaah adalah. Ah, enggak, enggak, enggak. Terakhir niki. Terakhir. Saq keempat ni paling penting bagi tiang pelungguh. Urusan, ampun, urusan dengan neneq. Urusan dengan neneq. Ampun, lamun bau neneq, neneq nganjeng. Araq dengan anak-anak jelo neneq nganjeng? Araq. Araq sopir itu? Ojek. Maka lampu dikira. Lampu lalu gelap. Ya Allah, bedait jamaah ini tidak orang beli. Sopir. Nyeh. Hampir lamper. Ya Allah, si keras, sopir jam. Tidak kenceng. Laguq dengan sopir ini tidak. Enggak ada gini. Wah, muparai dengan kene, mentelah deket. Dek. Adeq, adeq. Mentelah leq embe, mentelah leq deket tai. Muparai kene jaga sopir niki ternyata itu meneq. Buka serai celana. Nyerang ketik-ketik, mau serai celana. Ini datang waktu, ini kau sembahyang. Nah, ingat. Ingat. Belum panas, kali-kali panas ngajinya. Wah, wah, adeq, adeq. Lekaq bae, nipaq nah. Nah. Nah, perhatian, anak-anak. Neneq girang neneq nganjeng, lantaran kembe masih teleq teniki ampure, ampure, aku bagus nampuk. Masih, ie ampoq tesuruq siq Nabi, tesuruq siq para ulama, lamun temeneq, kadu saq ngengkeng. Dini tuh ngengkeng, muangkat tongkel sekediq. Ape base die tu? Tongkel. Tongkel. Nah, nah, nah. Angkat sekediq. Kadu ngentun no kelapuq teleq kena. Oh, inaq. Ajah selakian, ambil dateng selakian, mau ajah bareng karen neneq. Ngengkeng entan, mun araq, mun bait selakian, neneq ngandung, kanggo belanja. Hah? Mun mame. Ini dengan lain dengan entan. Ah, ngengkeng pertame, saq kedue, base ulama, nengkereng, nengkereng. Nike amen nengkereng. Lain doang. Meneq niki sunat nengkereng, besuruq siq agame nengkereng. Saq ketelu care dengan neneq ampure para jemaah, tadi saq teperet. Ape teperet? Anu, wah. Betul, entah ape. Masih betao. Masih nanya member. Kadin kembe, kadin sugul make lapuq ngendeng bae araq masih bareh sehingge waktu sembahyang, masih sugul netik eleq londong pelinggih, eleq kereng pelinggih, berarti pelinggih sembahyang dalam keadaan najis. Berarti ndeq terimaq sembahyang. Ie sebab laeq baginda Nabi, Nabi Muhammad, waktu liwat eleq kubur, sekeq niki teazab gare-gare iur dengan, saq sekeq niki teazab gare-gare ndeqman kenaq entan besoq meneq. Nauzubillah summa nauzubillah. Nggih. Insyaallah niki engkah mudah-mudahan araq manfaat. Dan insyaallah amaq-amaq niki sabar, nggih, ikhlas. Anu ngoneq, ngoneq tebimbing siq almarhumah Papuq Tuan niki, niniq niki, nggih, mamiq Tuan, niniq Tuan, ngoneq, 103 taun ngoneq, wah niki ikhlas, wah niki ikhlas. Ndeq araq dengan tao definisian ikhlas. Napi kenen ikhlas? Ndeq araq dengan tao kenen ikhlas. Sehingge laeq araq sahabat beketuan, "Ya Rasulullah, napi kenen ikhlas?" "Oh, ndeq tao aku, ya ketuan Jibril jelo." "Jibril, napi kenen ikhlas?" "Ndeq tao aku napi kenen ikhlas." Ketuan Allah jelo. "Ya Allah, napi kenen ikhlas?" Ketuan Nabi Muhammad, ngono. "Oh, ikhlas no rahasien aku kance rahasien panjang." Ie base, laguq bau isiq ite serminan tande-tande dengan ikhlas. Basen ulama tande-tande dengan ikhlas. Ibarat tiang pelungguh sami bebuke, kanduq empaq, kanduq manuk, kanduq bebaleng, maq pengelor. Ih, due piring. Sekilo bin jangan, sekeq bin manuk. Jarak sejam, musakit tian. Mending lumbar sakit tian. Hah? Jeding. Mai WC dulu mai. Kepokah dulu mai. Araq wah serendaq. Lalu bebalung ngono. Araq bahasa mana? Ah. Lah, niki sampun mai kanduq nangkir aku. Sakit tian. Eh, lalu. Ampure deh niki. Subulan kotoran, araq wah serendaq. Ah, araq jagel niki jaq. Hah? Lalu kayu kanduq empaq anu. Kemales beli nari. Ye, gambaran dengan ikhlas. Aneh lamun bilina anjak wayahat, lamun bilina anjak mami, lamun bilina anjak, lamun coba sedekah aja. Aneh ikhlas, aneh nindik pikiran malik. Nggih, iye kene ikhlas. Niki base ulama. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam wa ilmu jalla wa ta'ala. Silaq ngiring bacaan Fatihah untuk almarhum. Terus saq temakam malik niki. Terus saq temakam malik tempat-tempat selainnya, keluarga-keluarga tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan teican siq Allah Subhanahu wa taala ketenangan, kenyamanan dan kubur siq Allah Subhanahu wa taala, nanti masuk surga bighairi hisab. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Ampure, kari ngene. Allahul muwaffiq wal hadi ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.